Cela nincedise ngoba ngifuna ukwamkela ku-FM. Xolo tata. Cela ke ndezazitya. Bonke abantu abaze emngcwabeni kaMama uNomthunzi. Ngisuka ngapha ePhiri mina. Ukuthi ndaqala ukubona umngcwabo apha abantu bahlale phansi. Ke bethuna abantu abaze kulo mngcwabo ningabi naqhala. Umongameli ulifonele uthe kum emva kwale ngoma ndamkela uFefe. Kazi baseze. Ucela xa nicula le ngoma ningayiqheshi. Kusoyichegwazana. Nomhlotshana. Cela xa siyicule le ngoma wonke umuntu oze emngcwabeni. Yaxhomekeka ke ekumeni kwenu ngenyawo. Ukwazi ukwamkela uFefe. Kodwa ubani kami ngenyawo andizolamkela. Ngosiya ilizwi lakho Family yakwa Tata Ushude
izihlobo zekhaya, abantu becawa bonke abalapha imvaba ngemvaba inkokheli ezikhoyo, tata abakhulu balapha elalini, nomama abakhulu Mlisela noMthinjana, wonke bethuna umuntu kule nkonzo. Nam ndiyazibulisela kakuqina le mini yobusika. Ndithi kule family yakwaShude wayethe uJJR Jolobe lento ingumntu ihlale igoduke. Phaya ecaweni kukho islogan esithi uThixo ebenika ikwanguye nothabathileyo, igama lakhe malidunyiswe. Ndiphakama ke apha ndivuya kokuqala kuPaul uba ifamily noko izanelisile, ngoba i-tradition yomtshato is all about the family. Asizanga kwicawa ka-11 apha. Ndiyayivuyela ke loo nto. Izawubanga ke into yoba thina umsebenzi wethu ube mfutshane, kwenzela into yoba ezitya zichachambileyo siyakhonza apha kule cawi lapha ezantsi. Igosa laphaya ngutata uShude. Ndizama ke ugaya inkxaso. Ndithunywa izinto ezintathu apha ngumongameli. Okokuqala, umongameli uyaxolisa kungabikho kule nkonzo kamama uNomthunzi. Enyanisweni noba singamalungu ecawa sonke, kodwa inkwenkwezi siyashiyana. Lento ke ndithi umongameli uyaxolisa ukuba akayonxalenye yale nkonzo. Uthi ke mandizothi apha kuni lusapho lwakwaShude, otata bekhaya nomama bekhaya, bantwana abazukulwane. Umongameli nathi siyangqina okokuba uNomthunzi ebeyinxalenye yomvuselelo eyenziwa kweli phakade. Sithwele ibhani lomqamlezo, sinethemba lento yoba sawuwelela ngaphesheya yawusivulela ingcango zezulu. Silapha ke namhlanje ukuba sizothi ihambo yakhe phambi kwale sekethe ka-324 ayikhange ibe nachaphaza. Xa ihambo yomntu ke ingakhange ibe nachaphaza kuma zonke izinto, kuze kuthunyelwe indoda efana nam nje inxibe ibhluku ilokhwe izongcwaba lo mzimba. So egameni ke le sekethe bawo uShude nefamily yakho, sizokuthi akuhlanga lungehlanga, thuthuzelekani. Into yesibini endiyimeleyo apha yile ndawo besifunda kuyo kule ncwadi yezenzo zabapostile, sahluko ngamashumi 27. Ndicela ke
ukuba ndiwuqhawule laa mqolo wama-20 anesithandathu. Enye indawo uyawusifundela xa ufika ekhaya. Ndicela mna ndime lusapho lwakwaShude nabo bonke abantu abakule nkonzo kule ndawo ethi yibani nomqhelo owanwabileyo. Ithi laa version bendiyifunda kandikhoyo, ngoba apha kuni akho namnye uyawulahlekelwa ubomi. Nantso into endicela kuyisondeza kuni lusapho nabantu abalapha kule nkonzo. Yibani nomqhelo owonwabileyo. Ixesha kamvangeli litshaba ngoba inintsi into endingayiqondiyo kule vesi. Nintsi kakhulu into endingayiqondiyo apha. Isizathu yithongu nexesha ithethwa ngalo, kwaye futhi nalo uyithethayo simo sakhe asimelanga into yoba uphimisela le vesi endicela sithandazele phezu kwayo. Khona nabakaThixo inintsi into endingayiqondiyo. Irayirayi le mvangeli andazi noba niyayazi na irayirayi. Rhamente kaThixo ethandazayo. Inintsi into endingayiqondiyo apha. Babe kukho ixesha ezakhe siyipanguwe khona nabakaShude nabazukulwane, kodwa endingagqithanga kuzo saziyekela omnye umhla. Yibani nomqhelo owonwabileyo, utsho apha lo mbhalo, ngoba apha kuyo khona mnye uyawulahlekelwa bubomi. Akho nto ibuhlungu kobubomi njengoba sithi xa siphila siphile sidinga impendulo kobomi, suka impendulo singazifumani. Akho nto ibuhlungu kobubomi njengaloo nto. Akho nto ibuhlungu kobubomi njengoba sithi njengabantu abaseluhambeni, ngoba ifilosofi ithi ubomi luhambo. Khona nabakaThixo sithi njengabantu abaseluhambeni abaphethe i-half sack, kodwa singabi namntu siphungulela imithwalo. Akho nto ibuhlungu njengaloo nto. Khona nabakaThixo ukuba bekukho ixesha usapho lwakwaShude bendawuzakhela umongo kule nkonzo kaSisi Nomthunzi othi ningalahli ithemba, ngoba undikhoyo ukho phakathi kwethu. Yibani nomqhelo, yibani nomqhelo owonwabileyo, ngokuba akukho mntu uyakulahlekelwa ubomi bakhe. Libali eli njengoba senditshilo ngathi irayirayi le mvangeli, irayirayi le, kodwa ndicela le ndilinde kule ndawo ithi ifilosofi ithi ubomi bufana nohambo. Abantwana bakwaShude nabantu abalapha kweli khaya, libali eli lamadoda, phakathi kwawo kukho lo mkiliti rhamente kaThixo ethandazayo. Akuhambo ngenqanawe okanye ngathi uba uyathanda akuhambo ngomkhomo, kodwa bahamba phakathi elwandle. Yes. Rhamente kaThixo ethandazayo. Yabona ke
uLuka unezinto ezintathu afuna siziqaphele koluhambo usapho lwakwaShute. uLuka unezinto ezintathu afuna siziqaphele koluhambo lwamadoda. Okokuqala uthi uLuka kwavela isaqhwithi. Ngicela iyibambe lo ndaba. Kwamente kaThixo ethandazayo. Utsho apha uLuka. Uthi kwavela isaqhwithi. Okwesibini uthi uLuka kwavela umoya, an uncontrollable wind, umoya omkhulu. Kwamente kaThixo ethandazayo. Kodwa yimina yibani nomqhele. Bona ngaba kaThixo. Uthi umvangeli uLuka kwaluhambo at some point lusapho lwakwaShute kwakunyanzeleka into yoba aba baseluhambeni balunqumamise uhambo lwabo. Kwamente kaThixo bathi bebheka eRoma, kodwa ngenxa yengozi esiseluhambeni babheke eKrete. Kwamente kaThixo ethandazayo. Kodwa bona ngaba kaThixo bawuShute yibani nomqhele. Bona ngaba kaThixo. Uthi ke umvangeli uLuka xa echaza oluhambo lusapho lwakwaShute uthi kwavuka umoya. Bona ngaba kaThixo ngoba lento ibubomi ayikho predictable. Bona ngaba kaThixo ungathi wena uyiphethe kakuhle kodwa ubomi busuke bukuphathele induku enameva. Bona ngaba kaThixo yabona lento ibubomi ingathi uyiphethe kakuhle namhlanje ulala kumnandi kodwa lento ibubomi ingubo emabalaba. Uthi xa uvuka ngomso uyembatha. Bona ngaba kaShute uvuke umbathe elicala linameva. Kwamente kaThixo ethandazayo. Bona ngaba kaThixo so ubomi bona ngaba kaThixo nani bona ngaba kaShute luhambo. Uthi ke umvangeli uLuka kwavuka umoya. Bona ngaba kaThixo aze basabana basenqanaweni balahla impahla zexabiso. Kwamente kaThixo ezilahlela emanzini. Bona ngaba kaThixo kwamente kaThixo ethandazayo ngoba lento ibubomi. Bona ngaba kaThixo lusapho lwakwaShute ningalala kumnandi, ningalala kuhlekwa kwalikhaya, kodwa xa kusisa afike uSathana alohluthe ulonwabo. Bona ngaba kaThixo ithetha loo nto ngoba umvangeli le nto ndicela niyifunde emakhaya. Bona ngaba kaThixo ndicela niyoyifunda emakhaya. Kodwa umnqweno wam endicela ukuthetha apha kwalikhaya zii-reasons, zii-voice of reasons ezintathu kwamente kaThixo endiziphawula apha enqanaweni. Ngoba xa singena ezingxakini akhona amacebiso. Bona ngaba kaThixo ndicela siqaphele ke ezo voice of reasons. Bona ngaba kaThixo esivuka apha enqanaweni ngexesha likaxakeka. Bona ngaba kaThixo ivoice yokuqala selizifundele emakhaya yile nto athi umvangeli uLuka yivoice yomntu oqhuba lenqanawa. Uthi noba umoya uyaphudla, uthi noba uza ngaphambili, ndim umntu oqhuba lenqanawa. Sizawubheka eRoma. Kwamente kaThixo ethandazayo ivoice yokuqala leyo endiyiqaphela apha enqanaweni. Bona ngaba kaThixo ivoice yesibini endiyiqaphela apha enqanaweni lusapho lwakwaShute yile nto sithi yi-majority voice, ivoice yabantu abangazinto abangazinolwandle. Bona ngaba kaThixo ivoice yabantu abenza isigqibo kwamente kaThixo behleli kusinintsi befulathela ulwazi bathi makuhanjwe kubhekwe eRoma ngoba umoya uyavuthuza.
bana bakathixo ivoice yesibini leyo ibani nomqhelo ngoba apha kuni akhona omnye ozawulahlekelwa kumphefumlo bana bakathixo khamele kathixo yathandazayo ivoice of reason yesithathu ile ithethwa pha kumpostile uPawulos elibanjwa engenanto bana bakathixo ingalicela kuyithetha kwalikhaya lakwaSuthe zimameleni voice bana bakathixo yexesha likaxakeka yexesha lentlungu sanimamela yonke into bana bakathixo ngoba ezinye ivoice of reasons azisekela solanga elwazini njengala voice yayithetha ewutse bana bakathixo usahlelele ntoni na apha kulo thixo ungamlahlise bana bakathixo ngoba ezinye ivoice ezingenathemba bana bakathixo kodwa nineka niyombeka uNomthunzi mamelani nevoice of reasons ethi phakathi kobomi sikwasekufeni bana bakathixo ithetha loo nto netekisi bashumayeli bana bakathixo itekisi lena yokunika abantu ithemba abangenathemba itekisi lena yokusula abantu inyembezi abagqithe kufeni khamele yakwaSuthe itekisi lena yokugeshuza usathana sisithi ngoba umoya uyabhudla kodwa siyaya eRoma ngoba apha kuni akhona mnye ozawulahlekelwa kumphefumlo wakhe uthixo ke lusapho lwakwaSuthe makaninike amandla uthixo makaninike ifocus bana bakathixo nithi noba indlela yenyuka nithi noba ubomi bugutyugelwa yinkungu ngoba ukusithela komntu ebomini bethu kude kudala nentandabuzo noba singamthembi nothixo oba ukho phakathi kwenu levesi yompostile ivesi lena yokubuyisa ithemba phakathi kwekhaya bana bakathixo ivesi lena yokulayita iswane kwikhaya elimnyama bana bakathixo ivesi lena yokulayita ikhandlela kanye ikhaya ligutyungelwa yinkungu bana bakathixo uthi umpostile ningabi naxhala ngoba khona omnye ozawulahlekelwa masihambeni ke rhamente yaseluphaphasi sigoduke naxa sibuyela emizini yethu noba sishiye iminwelo efethini bana bakathixo noba sishiye izihlobo esibhedlele uthi lo mbhali masingoyiki masingabi navalo masingathandabuzi ngoba khona omnye umntu oyakulahlekelwa bubomi bakhe uthixo makasigcine uthixo akasiphe amandla kule nkonzo kaNomthunzi kayigoduka mabathi abanamadolo achafileyo aqina amadolo kokholo mabathi abantu abanentandabuzo kule nkonzo kaNomthunzi balayite izibane zabo bana bakathixo mabathi abantu abangenakholo lubuya ukholo lwabo bavuseleleke besazi into yoba nokufa woku akunasahlula eluthandweni lukaThixo bana bakathixo ngoba ithemba esinalo xa sifika ngaphesheya sizofika uNomthunzi ekho esilindile bana bakathixo bathoba bawele benezivubeko uthixo waxolo abaphulule bathoba bawele benenyembezi zeminyaka athi uJohane kwisiteji sePatimo azosuleke uthixo inyembezi kungabi sabakho kufa kungabi sabakho lesijwini ngoba izinto zokuqala ewethu izinto zokuqala zizawugqitha
ikhaya nobumnyama obugubungela ikhaya lakho ilizwi likaThixo liyasithembisa uba izinto zokuqala zizawugqitha kodwa nalo mazwi akhona nakule third wave izayo asibe nomchelo owanabileyo ngoba khona ozawulahlekela hamba nalo mazwi ugoduke uwathathe ureflecte empilweni yakho ngoba wena ubhutshelwanga kodwa into endiyaziyo ushiye ingxaki emzini wakho bana nabakaThixo kodwa nalo mazwi ethemba bana nabakaThixo usazi into yoba akulahlwa mbeleko yakufelwa kamente kaThixo ethandazayo wethu sikulizwe lenhlungu sikulizwe lencina sikulizwe apho usathana engafuni ukusibona sonwabile bana nabakaThixo aphelile amakhaya bana nabakaThixo ngoba usathana uyayazi into yoba xa ebulala amakhaya ubulala isizwe bana nabakaThixo ziphelile necawa bubumnyama bana nabakaThixo aphelile amakhaya kungabi nathemba langomso namaphupha atshabile bana nabakaThixo hambani into niphume kule nkonzo yovuselela amakhaya yenu nisazi into yoba uThixo akhona mnye aza kumbophula asihambeni ke bethuna sigodukwe nalo mazwi uThixo makasigcine uThixo makasiphe amandla kudebeni naphakade uthandazo ngekhaya egameni loThixo Iseyo uThixo unyana uThixo umoya oyingcwele dali wezulu nomhlaba Iseyo Nkosi yethu Yesu Kristu wena ububomi bethu obukhoyo kungenxa yakho Hlakazi omhle wasenyangweni silapha Nkosi elungileyo emva kwasemvula engaka yezwi lakho Nkosi elungileyo osibizileyo namhla uba masibe lapha kwamakhulu ushude Hlakazi omhle wasezulwini ngokuthanda nokuvuma kwakho Thixo wethu uthi umuntu wakho namhlanje Nkosi elungileyo masivuye kunene kuba khona mnye phakathi kwethu oza kulahlekelwa kumphefumulo wakhe kwele church esixeko sakwaJuda hamba nathi ke bawo xa siza kuphuma kwelikhaya sisinga kwintaba zokufa Thixo wethu apho siza kushiya khona lengwevukazi ilinde umhla wayo wokuvuka Yesu odume ngokulunga sisithi Nkosi elungileyo xa sisiya apho hlamba inhliziyo zethu nezazela zethu sazi ukuba Nkosi elungileyo olwethu uhambo liseneminyaka ezawuphela njengolusuku lengwevukazi Yesu odume ngokulunga sipha amandla Nkosi wokwazi uba nguThixo wethu wedwa okwasileyo usidala Hlakazi omhle wasezulwini masithembe wena kwizinto zonke ebomini bethu Yesu namandla kayise hlala ke kwabantwana belikhaya kwawo uze ubanike ithemba lokuba ngomhla wokugqibela bazambona umamabo kwimvuselelo esithenjiswa ngayo uba Nkosi yona ukukhala ixilongo kuza kuphakama bonke abantu abalela ukufa bakuvuyele Nkosi edume ngokulunga sisinge Nkosi elungileyo phambi kwakho apho uza kuhleli phambi kwesitulo sokugweba Yesu odume ngokulunga sipha amandla bawo wokuyithwala lebhanile sekulo mhlaba Thixo wethu kuba kaloku ezasemhlabeni into zinexesha lazo wothe athi kwazi ukuthetha athi ziyaguga siphele kodwa yakho imangona phakade hlala nathi Nkosi elungileyo uhambe naxa siphuma kwelikhaya sibosi ngokudebeni naphakade amen inkosi mayisikelele ukufundwa lokuthethwa nenkqubo nemithandazo udebeni naphakade amen sizawuthabatha ke ingoma sinikele kwikhaya lenze lamcimbi sizubheke emangcwabeni Thixo Omega Pina Chico, sing out.
Yehova ke obenipile ikwanguye nothabathileyo igama lika Yehova malidunyiswe. Sasa kuphinde unantsike ha izayo ujikela phaka ihead oh anzayifuna majile zami
Iya, putih yang amanda. Naliliso Lokuboni kaya Lokuboni kaya Nomele swe Tumele swe Hemandle Kwimizamo yami Kwimizamo Jinga la kuchona Lobu bomi bami baba Lobu bomi Jinga mkeba Jinga mkeba Bawachiko Jingamkelwa nami Jingamkelwa Nabanwele bona Bawachiko Yehova obenisana Yehova nothabathileyo igama lika Yehova balithunise Uyingcwele Yehova Yehova obenikile Yehova nothabathileyo igama lika Yehova ke balithunise Asifuni mtu hapa.
Ayithethi ngoni ngolimi lwami. Ngigcina umlomo wami ngokukhala. Sokhohlakeleyo asebusweni bami. Sithabathe iculo lesithathu, hymn number 3. Ize liqala iphela siyicele uthatha umvangeli asikelele Baba kudumisa abantu olungileyo sewe Nkosi yethu uYesu Kristu sisondela phangobuso bakho Nkosi. Sizawubeka Nkosi lo mama wasimayirhini. Sikelela Nkosi elidlaka oluthamisa ngqalisi kuze Nkosi ahlale apha abulini. Nkosi ide ifike lo mini owathetha ngayo isithi Nkosi iyovela wena empumalanga unelo xilongo. Athi bonke Nkosi elungileyo abathe balala ukufa bavuke baxile kuqala sandule thina babodwa bomi ngelo xesha sibalandele. Sikelela ke Nkosi Tamsa nqalise ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Sele ngumfana
umfazi imihle yabomi bakhe emifutshane yakholiswa inalusizi yavela kanti uqanyulwa njengembali yabaleka njengongathi sisithuzi angeze ehlale entlalweni enye phakathi kokuhluka kobomi sikwasekufeni sesiyafuna usizo ubani nakuphela sifune kwenkosi osiqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo kodwa Nkosi Thixo obungcwele phezu kwembaliso Nkosi enamandla ongemsindisi unintako elikhulu sungasilahlele izinhlungwini zokufa kungunaphakade wena Nkosi uyazazi imfihlakalo senhliziyo zethu basifincela indlebe zakho zofefe sakuthandaza sasinyamezele Nkosi obungcwele phezu konke Thixo ngisomandla msindisi unintako elikhulu ngwebo fanelekileyo kunene uzongavuma sinaziphila inhlungu zokufa siwe kuwe ekuphileni kokudla kwethu ubomi sicela Nkosi sithuke kuthotywa umkhumbi sithabathe impela lapho Yakhala kuThixo uyise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba nakuYesu Kristu nyana ngemye inkosi yethu owakhaulwa onke ukubiza umke umphefumulo wodadewethu ungasekhoyo siyafaka umzimba wakhe emhlabeni kumhlaba emhlabeni uluthuli luthuthwini uluthuli luthulile sinethemba eliqinisekileyo bonke abafele kuKristu bokuya bavuke ayebomile obungena kuphela siyanga inkosi yethu nomsindisi uyathi yena ngenxa yamandla akhe aguqule lo mzimba onakeleyo uze wenziwe ufana nomzimba wakhe olubungcwalisa ngokusebenza kwakhe kunamandla uzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe yova ilizwi livele ezulwini sithi kumbhala ukuthi banethamsanqa abafileyo bafele enkosini kokaloku nje utsho umoya ukuze baphumule kuyo imizamo yabo Nkosi siphathe ngetarho namhlanje isonga sethu semihla ngemihla awusifonele izono zethu njengoba nathi sifonela abo basonayo thina ungasingenisile kuendweni Sithandaze Nkosi nofefe yise wenkosi yethu nguYesu Kristu oluvuko lobubomi othi okholwa kuwe aphile nokungathi ufile nohlele kholwa nguwe angaphuphi ngonaphakade siyazigoba sikubongoza ukuba usivuse kufeni sisono sidle ubomi obulungisa kuse siphumule kwemva kobubomi ukuze sithi kanjalo ngomhla wokugqibela xa bavuka bonke abantu sifunyane sikhulekile ebusweni bakho samkele loqhamsanqa eliyawunikwa ngunyana wakho kubo bonke abamthandayo esithi zani nonke nina ubawa nithandayo nibudle ilifa abukumkani elibulungiselweyo kwasekuseni komhlaba yenza ukuba unofefe siyathandaza Yesu Kristu umthetheleli wethu nomthandazeli omkhulu wethu Amen Amen Amen, Amen, Amen.
ngela culo lesithoba sinikele kwekhaya phambi koba sikhile hymn number 9. Masithi mpondo sethu simbonge uYehova ke abantu abayikhunjweni ekhaya. Kola mzalwane osifihlayo ba umuntu wecaba. Zalwane. Utshela mina ngapha kocingo. Yena ngaphakathi. Masithandaze bawo olungileyo yisewe Nkosi yethu Yesu Kristu. Silapha Nkosi olungileyo kulo mhlaba wokuphumla kwabantu bakho xa bediniwe. Nale litye likamama uNomthunzi limisiwe Nkosi olungileyo. Sicela wena uba ulisikelele ngaphezulu uba sisenza thina singabantu bomhlaba. Sikuthi Nkosi olungileyo nemimoya eyawuthi ibhudle
neenkunzi zeenkomo ezinothi zizokunquba zelingawo inkosi oludlela kwaze bangela umntu olikholwa. Sicela ukungasenzela ngoKristu inkosi yethu. Amen. Siyakhila elike lika mama uNomthunzi Shude egameni lika Thixo uyise uThixo unyana nomoya oyingcwele. Amen, amen, amen. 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 Amen, amen, In loving memory of our In loving memory of our beloved mother, sister, and grandmother, Letitia Nomthunzi, born 1955-03-07, died 2021-05-24. Always remembered by your family. Precious memories of you will never fade. May your soul rest in peace. Jola Kangebe, Pagong. Ngenkumbulo zothando lukamama usisi nomakhulu wethu uLetitia Nomthunzi Shude owazalwa ngomnyaka we-1955 ngenyanga yesithathu ngomhla wesi-7 waze walandulela eli ngama-2021 ngenyanga yesihlanu ngomhla wama-24. Sawusoloko sikukhumbula silikhaya lakho. Ezi ke zinkumbulo eziqaqambileyo ezingasoze zacinywa nto. Lala ngoxolo, phumla, Jola Qengeba Mphankomo. Amen. Amen, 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 Ngavakalisa ngegunya endininikwe libandla lama-Method kwelo Mzantsi Afrika ukuba ilitye likamama uLetitia Nomthunzi susela ngalo mhla xa litshona ilanga lityhiliwe ukuze limele le ndawo libe sisikhumbuzo egameni likaThixo uyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Amen. Inkosi ke kwayari nosapho ndicinga ke ngoku into yoba sigqibile ngoku bethuna akho nto yenye saphinda siyithethe apha kodwa ndingakhe nje ndibe controversial kancinci
izama ke ulanda isizwe sabantu abantsundu ngoba isizwe esingena identity sifana nemoto ehamba ebusuku kumnyama singalayitanga isibani because eso sizwe asina identity. Yabona ke inkolo yobuKristu le sikuyo namhlanje kweli lizwe yafika nemissionary apha. Yathi xa ifika inkolo abazintanga zam ke bo-50 bayayazi into yoba kwakukho ezaa nto kuthiwa ziyiketile kudala sayinkinkisheka inkolo asayinikwa yonke sayilungiselela nale manje yavakala nayo yaze ke ngoku loo nto yabangela into yoba inkolo siyifumane ngenduku emfutshane singayifumani ngenduku ende. Xa ungumKristu umvangeli ayithi loo nto ulahlekelwa i-identity yakho namasiko ekhaya nezithethe zekhaya. Inqumla ke ibe mfutshane le nto. Phaya ekhaya ePhiri kwasweleka omnye umakhulu okwakuthiwa nguNolamba eswelekela ngapha eKapa uNolwam akuswelekele eKapa. Phaya ekhaya ke ehlala kulala kuthiwa kusesipoliseni abantu baphana ngabantu abayile esikolweni kodwa phaa kwaNolamba yayingabantu abakholwe gqitha kogqitha bonke abantu belapha. Wathi ube ebhubhele phaya uNolamba eKapa yabona xa sowukholiwe ke elalini mamawele abantu baye boncenga uya kwakho akulunganga ukhona but xa sowukhole gqithi icaba uzawubafutshane kuThixo abantu kunzima nongena endlini yakho. Abantu belali babuza into yoba sizawuyana uyomthandazisa njengebhubhile nje Nolamba aphela 3 days abantu abayimzima ukuthi yena useseKapa Nolamba wayothathwa ke ilikhathisha shorted bar ukwindlela phaa xa usuke eKapa usogqithile kwamaCradle ihamba iyothi gci apha eAlice laa ndlela babebuya ngalaa ndlela. Bathi xa befika kwindawo ekuthiwa kuse-Adelaide ngoLwesihlanu ngo-11 onke amavili emoto ibimkhwelisile uNolamba agqabhuka. Wahlala phaya uNolamba kwazanywa enye imoto yesibili. Bagqiba abafana nokwemba wangena umthandazo wekhaya engekho uNolamba wakhweliswa kwimoto yesibili. Yala xa ivelela iForte eAlice agqabhuka omane amavili. Ukholwa kakhulu kaloku uNolamba wogqitha abantu abelalini. Oyena mntu ubhetere kule lali uNolamba. Xa usuke eAlice uyotsho ePhiri ziikhilometers eziphaa ko-29 akudanga. Imoto eyayikhose uNolamba yagqabhuka phaa ko-11 ebusuku. Wabetha ufo wakusasephaya wangena ucoceka uNolamba usepha akho mntu ufuna ukhupha imoto yakhe yolanda uNolamba. Waqala umngcwabo
uNolama akakafiki emzini wakhe. Imanolama. Kwala ngensimbi yokuqala kudala abantu becula ecaweni. Le program seyiqhuba kaNolama akakafiki. Ngensimbi yokuqala wayifumana imoto ezayomthatha pha eAlice. Kwakho ixhegwazana apha elinxibe ifasikotana ezimdaka. Ongunothi xa ujongile uthi alikholo alinathixo. Wathi ndiyacela phambi koba akhwele uNolama kule ugqibela imoto, ikhe ndibe nelizwe endilenzayo. Wathi makucelwe umuntu one-cellphone athathe i-cellphone ayisondeze pha kulaa bhokisi uNolama aleli kuyo. Wathetha naye elixhegwazana limdakanyana, unothi xa ujongile uthi likude kuThixo. Wanqula wambiza ngazo zonke iziduko zakokwabo. Wathi awugqiba wakhweliswa enqoleni uNolama wayofika kokwabo. Into ndizama kuyithetha apha kweli khaya lakwaShute, yabona inkolo uba ikuhluthe i-identity uzaba nqwaku. Nalapha kule lali uzawuthi ubulawa ngabantu kanti imela ilapha kuwe ezandleni. Umntu lusapho lakwaShute, umntu ungumfuziselo kaThixo. Akalahlwa umntu, asinakogqithwa ngabelungu. Nangoko amangcwaba abelungu aklini ogqitha abantu abamnyama. Seningathi xa nizombeka apha uNomthunzi kuthi kanti uzawujika abe lidimoni uNomthunzi, awugqiba unikhulisa etsala nzima uNomkhunzi eniphethe ngezandla zakhe. Kanti nizawuthi xa nigqiba umbeka apha nimshiye ningamkhathaleli. Yabona ke ezi zinto ndifuna nizohlule phakathi kokunqula izinyanya nokuhlonipha abantu abalele ukufa. Zizinto ezimbini ezo ezinomahluko. Amakhaya amaninzi achithakele avaliwe ngoba abantwana bafulathele abantu abalele ukuthula. Makhaya amaninzi ningenzi loo nto nina bantwana bakaNomthunzi. Ze nimane nisiza apha ningazokhonza. Akho Thixo apha kweli ngcwaba, akho nto ibhetere enizawuyenzelwa leli ngcwaba. Kodwa uba nilixabisanga eli ngcwaba nizawuba yeshe kule lali. uThixo makanigcine, uThixo makaniphe amandla nalo msebenzini wenzileyo. Akwaba angathi amagoduka alapha kweli khaya angekabuyi, azathi ngalowo mhla azawubuya ngawo alibone ingcwaba likaNomthunzi lime kule ndawo, lime libe sisikhumbuzo sekhaya, lingabi ngoThixo kodwa libe sisikhumbuzo. Susela ngalowo mhla kude kube kunaphakade samkele uFefe. Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando kaThixo uyise nobudlelwane kaMoya Ingcwele uphumule kuthi namakhaya ethu kude kube kunaphakade. Amen. Tingamkelwa mina, tingamkelwa akwatiko tibene misusu netwa, tibene misusu netwa, ekuthanda zenu, ekuthanda zenu, tibene misusu netwa, ekuthanda zenu Baba, tibene misusu netwa, nihleli nawe Baba, thetha nawe
Jesu ekuthandazeni sobadala Tibe nemisusu ndedwa Tibe nemisusu ekuthandazeni Lothando lakho Thixo elokazi Nkosi izimele zakho zonke masihlale apha kume masihlale